Inuusuttut ilinniarusuttut qinnuteqaataannik ingerlatitseqqinngitsoorluni kukkulortortoqaqqippoq. Tamatumuuna Narsami inuusuttut 23 qinnuteqaataat piareersarfimmiit kingusinaarunneqarput. Qinnuteqaraluartullu ukioq manna ilinniaqqissanerlutik taamaalilluni nalornisigilerpaat. Nuanniuteqaaq eqqugaasut amerlanermi. Sapaatip akunnerani Qanorooqartitsinerput kingulliit aallartippoq. Gay Pride aqagu pisussaq pillugu aamma sammisaqassaagut, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmillu aallartissaagut. Nunatsinni misilinneqarsimanngisaannartumik, tassalu uranitalimmik aatsitassarsiortoqalissappat sillimaffigisariaqakkat pingaaruteqarluinnartut immikkut ilisimasalinniit matoqqasumik Narsarsuarmi ataatsimiissutigineqaqqammerput. Immikkut ilisimasallit nunanit assigiinngitsuneersut ernumassuteqarput. And this is what we have in the kingdom, where basically we are starting from zero. Maani kunngeqarfimmi soqanngilluinnartumiit aallartittussaavugut. Kalaallit Nunaannilu aatsitassaq pillugu malittarisassiornissaq amigaataavoq. Aamma pisortaqarfimmik pilersitsisoqartariaqarpoq uranip avammut nioqqutigineqarneranik nakkutiginnittussamik. Tamakkulu tamarmik qanoq allaffissornikkut aqunneqarnissaat pilersaarusiorneqartussaalluni. Kuannersuarni uranitalimmik aatsitassarsiortoqalissappat nunatsinni misilinneqarsimanngisaannartumik aallartitsisoqassaaq. Tamannalu pillugu sillimaffigisariaqakkat misilittagaqareersut peqatigalugit eqqartorneqarput. Uranium is a very unique commodity than other minerals because Uranium aatsitassaq immikkuullarilluinnartuuvoq peqqutigalugu nukissiornermut atorneqarsinnaagami, kisiannili aamma sakkussiornermut atorneqarsinnaalluni. Aatsitassarlu uranium pillugu ilisimatuut Canadameersut, Australiameersut, nunanit allaneersullu Narsarsuarmi immikkuullarissumik, tassalu naalakkersuinermik suliaqartunik akuleruffigineqaratik ataatsimeeqqammerput. So we're currently in Narsarsuaq, and it's a workshop where Narsarsuarmiippugut assigiinngitsunik suliaqarluta ataatsimiissuteqarlutalu. Misilittakkagut pitsaanerpaamik piviusunngortitsinissamik aallaaveqartut avitseqatigiiffigaagut avatangiisip illersorneqarnissaa taamatullu sillimaniarneq eqqarsaatigalugit. Suli kujataaniissaagut. Sapaatip akunnerata siuliani sammivarput Qasigiannguani piareersarfimmi kukkuluttortoqarneratigut ilinnialersussat qinnuteqaataat kingusinaarullutik nassiunneqarsimasut. Taamaalilluni ilinniarusuttut ukiumik ataatsimik utaqqisariaqalernerannik kinguneqarluni. Pisortaanna nunatsinni kisimiinngilaq, aamma Narsami taama pisoqarpoq. Piareersarfimmi Narsamiittumi kukkuluttortoqarneratigut ilinniarnissamut qinnuteqaatit 23 ilinniarfinnut ingerlateqqinneqarsimanngillat. Qiasunngunaannarpoq inulerisutut ilinnialernissaminut qinnuteqaateqarsimasoq suli neriuuteqartoq oqarpoq. Narsarmiut ilinnialernissaminnut qinnuteqarsimasut ulluni makkunani pissangapput. Piareersarfimmi Narsamiittumi kukkuluttortoqarneratigut ilinnialernissamut qinnuteqaatit 23 ilinniarfinnut qinnuteqarfiusunut ingerlateqqinneqarsimanngillat. Nuanniuteqaaq eqqugaasut amerlanermi. Nammineq pisuussutiginnagit ingerlariaqqikkusukkaluarlugu tujorminartorujussuuvoq. Qiasunngunaannarpoq. Ilinnialernissamut akuerisaasut tigusaanngitsoortullu allagarsiortoreeraluartut Narsarmiut utaqqilaartariaqassapput. Oqarfigivaanga ilinnialernissamut aggustusimut imaluunniit januaarimut iluatsitsinnaassasinga, chanceqarsinnaassasinga, imaluunniit ulikkaarusaasimassinersinga. Nalunnarpoq suli aallartikkami paasitinneqarumaarpunga misissuineq naammassippat. Der samarbejder vi jo med Narsaq Nanortalik. Qinnuteqaatillumi ulapputigineqaleruttortut Kujataani piareersarfimmi pisortaq ullumikkut apersorneqarnissaminut piffissaqanngitsoq oqarpoq. Qinnuteqaateqartut ilaat iluatsitsisinnaasut ilaallu iluatsitsisinnaanavianngitsut aamma oqaatigaa. Narsarmiullu neriuinnartariaqassapput. Neriukkaluaqaanga tassami asuliinnarsuarmi qinnuteqarninnama ingerlariaqqikkusunnermi. Ilanngutassiami peqataasoq inunnik isumaginninnermi ikiortitut ilinnialernissaminut inortuereersimavoq. Peqqissaasutullu ikiortitut ilinnialernissamut qinnuteqarnermini suli tusagaqarsimanani. Suliffissaaleqisut qaleralinniarsinnaatitaalernissaanik isumassarsiaq torrallataavallaanngilaq, taama KNAPK-mi pisortaq isumaqarpoq. Aalisakkerivinni sulisut ukiuunerani suliffeerukkallaraangamik qaleralinniarsinnaatitaalernissaat Upernavimmi suliffeqarnermut siunnersuisoqatigiit siunnersuutigigaluarpaat. KNAPK-miilli isumassarsiaq torrallataavallaarsorinеqarani. Nunami suliffeqartuusut immikkut 5000 kiilunik pisassinneqarnissaanik Upernavimmi suliffeqarnermut siunnersuisoqatigiit siunnersuutaat piviusunngussappat, taava pisassiissutissat suminngaanniit aaneqassanersut apeqquterujussuussaaq, Petrus Biilmann KNAPK-mi pisortaasoq oqarpoq. Pisassiissutaareersullu taama annikitsigereertiginerit tikkuarlugit. Ukiut sisamat arfinillilluunniit aatsaat qaangiuppata uuliasiorfiutileqatigiit nunatta imartaasa naqqini qilleqqilernissaa ilimanarsinnaalluarpoq. Taama aviisi Berlingske Business allaaserisaqarpoq. Taamaalilluni kitaata avataatungaani uuliamik piiaasoqalersinnaanera aatsaat iluamik ilimanarunnaaqqittaraaq. Qillerisoqassappammi uuliaqarfissuaqarnissaa aatsaat qulakkeerneqaqqaartariaqassaaq, soorlu uuliasiorfiutileqatigiiffissuaq Statoil Issittup imartaani uuliasiulernissaa qulakkeerneqassappat. Kommune Kujallermi ippassaani ilanngutatsituut aqqusernik kisimik sipaarniarfigineqanngillat. Inunnik isumaginnittoqarfiup 5 millioner koruuninik sipaarniartariaqalernera qaammatinilu arfineq-pingasunngulersuni inunnik isumaginninnermi pisortaqannginnera inunnik isumaginnittoqarfimmut saaffiginnittartut malugilluagaasa ilagaat. Ajornaqaaq. 2005-imi qitimigut suliariterinermi kingorna oqimaatsulerisinnaajunnaasimavoq. Piginnaasakka annikillinikuupput. Imatut oqimaatsilerineq annaanikuuara. Taamaammat naleqquttumik suliffittaarnissani anguniarlugu piginnaanngorsaqqikkusullunilu januaarimilu inunnik isumaginnittoqarfimmut saaffiginnittuarsimagaluarpoq. Soorlu saaffiginnikkima. Uunga inniminniissuutit inniminniigama. Taava tassingarniarima. Uuma tigusavaatit taavalu piffissaq kingulleq tigusisuma aamma kalerrippaanga ulloq taanna aggersinnaananga suliaq allamut tunniutissagamiuk, allamut suliffittaassagamik, allamut nangissagamiuk. Isikullattaarujoorpunga. Kommuneqarfik Sermersuumiit nuuttuugami sullinneqarnini ajorseriaateqaqisoq maluginiarsimavaa. Nuanninngilaq, nukillaanganaqaaq, kommuni maligeqaara sullissinerlunnerulaarpoq taavalu arriinnerulluni. Isumaqarpunga sukkanerusariaqarput taavalu sullissilluarnerit pimoorunnerusariaqaraat. Kommune Kujallermi inunnik isumaginnittoqarfimmut ukioq mannamut aningaasaliissutit 187 millioner koruuniusut 5 millioner koruuninik sipaarniarfigineqarnerat qaammatinilu arfineq-pingasunngulersuni inunnik isumaginninnermi pisortaqannginnera sullissinerup ajorseriaateqarneranut pissutaasoq ataatsimiititaliap siulittaasua oqarpoq. Amerlasuutigut sunniuteqarnerluttorujussuusimavoq. Kialluunniit naatsorsuutigisinnaavaa suliffeqarfik taama annertugisoq, taama annertugisuni aningaasanik akisussaaffilik. Aalaakkaasumik aqutsisoqanngikkunik aamma nangiarnartumik ingerlasussaavoq. Pisortaqannginnerami arlalitsigut sunniuteqarnerluppoq. Eqqissiveqannginnerit allallu sulisutta akornanni ima suliffeqarfitta iluani pisimapput annertuumik. Kukkuluttortoqartarneralu isertuunneqanngilaq. Sapinngisatsinni inunnut ataasiakkaanut suliat eqqornaveersaartorujussuuarput. Soorunalimi suliffeqarfipput aamma uagut allatulli aamma kukkuluttortarpugut. Qaqugu pinissaa suli ilisimaneqanngitsumik inunnik isumaginnittoqarfik pisortaqalerpat pissutsit aaqqikkiartuaalissangatigineqarput. Inissitserluariarpata atorfiit allallu tamarmik. Sullissinerput suli ullumikkorninngaanniit pitsaanerujussuanngorlugu isigisinnaalerumaaripput. Kommune Kujallermi inunnik isumaginninnermi pisortamik uani qaammammi atorfinitsitsoqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Taavalu atuakkamut uunga saqqummertussamut. Nunatsinni anguteqatiminnoortartut arnaqatiminnoortartullu pillugit Hjalmar Dahlip inuugattamik qulequtserlugu uuminnga atuakkiorpoq. Atuagaq Gay Pride-ertoqalerpat aqagu aamma saqqummersinneqassaaq. Atuakkami apersorneqartut ilaat atuakkiortorlu naapippagut. Misigissutit aalajangiisuutillugit. Titja Johansen inuusuttuaraalluni arnaatseqartarpoq Danmarkimili efterskolemi ilinniartuulluni anguteqatiminik nuannarisaqarluni paasivaa. Toqqissiallanneqaaq soorlu allanut toqqorsimajunnaarluni. Inuuneq aamma uannut oqinnerulerpoq soorlu. Nammineq atugassaralugu paasigakku. Inuit namminneq misigissutsit tunngavigalugit aalajangissavaat qanoq inuussanerlutik qanorlu iliussanerlutik. Titja Johansen taama isumaqarpoq. Siullermik eqqarsaatigisarpara soorlu tamakku taamatut oqaluttut. Asanninnermi misigissaqapilussimasut imaluunniit ilikkarluarsimanngikkaat. Tassami inuit marluk asannissinnaagamik. Taava taamatut eqqarsarnerusarpunga. Taava siulleq ataataga. Titja Johansenip anguteqatiminngoortuunini pillugu Hjalmar Dahlip atuakkiaani inuugattami oqaluttuai atuarneqarsinnaapput. Tassa isumaqarama pingaaruteqartoq inuiaqatigiinni soorlu paquminartut pillugit inuiaqatigiillu akornanni eqqartorneqarpallaartanngitsut pillugit atuakkiornissaa. Taava tassa toqqarpara anguteqatigiit arnaqatigiillu aappariittarnerannut tunngasumik atuakkiorniarlunga. Oqaatigerusuppara pingaartilluinnarakku qamuuna misigisat soorlu asanninnikkut naapertorlugit atoqatigiinnerup tungaatigut sumut sammineq nammineq aalajangigassaammat. Pingaaruteqarami nassuissalluni toqqissisimasumik inuuniaraanni. Tine Egede, tassa nunarsuaq tamakkerlugu suiaaqatiminnoortut kattuffissianik taasinnaasarput LGBT nunatsinni aallartinnissaanut illit suliniuteqartuuvutit. Uuma atuakkap saqqummersinneqarnera ilissinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Assorujussuaq pingaaruteqarpoq aamma nuannareqarpoq assorujuk maannakkummi inuit periarfissaqaleramik paasinninnerusinnaallutik. Suna soorlu paasinnerusinnaallugu? Soorlu ila inuit soorlu uagut tamanoortut imaluunniit anguteqatiminoortut, arnaqatiminoortut, tamakkua ammaniaraangamik, ammaniarnerminnut aporfeqalaartuaannaratta. Taava makkua qanoq taassavakka arnat angutiminoortut heterot qanoq taassavakka. Tamakkua nalugamikku qanoq misigisarnersugut. Taamaannakkut periarfissaqalerput paasinninnerusinnaallutik. Sooruna matoqqasoqartoq taava taamannak? Assigiinngitsorpassuupput soorlu inuit akerliusoqartarpoq. Tamakkua ulorianarsinnaapput taavalu imaluunniit ilukkut annernarsinnaasarami. So. Taava tassa ukioq manna tallimassaat Gay Pride-ertoqalerpoq. Tassaniuna ingerlaaqatigiinnartarput tassa Gay Pride-erlutik, qalipaatigillutik suullutik. Tassaniuna suna angorusuttarissi? Tassa ataatsimooqatigiinnissaq, immitsinnut ilikkarnissaq. Sooq ataatsimooqatigiittariaqarpisi? Tassa misiginikuusagut, aqqusaarnikuusagut, inummik taamanna misiginikuusumik naapitsigaanni eqqissiallanneq angisoorujussuugami energiimillu tunisisarluni. Taava una tassa tallimassaat aaqqissuussoqalerpoq taamannak. Taamanikkorniilli massakkumut qanoq ingerlanikuua, tassa paasiniittoqarnerulernikuua? Uanga maluginikuuara makkua lesbiunngikkaluarlutik, bisiunngikkaluarlutik, tapersersuisut amerlatsikkaluttuinnarnikuupput, maluginikuuara assorujuk. Tina Egede, qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq. Taavalu aqagu pisussaq qimariarlugu ullumikkut pisumut nuannersumut. Ilinniartitsisunngortummi 40 ullumikkut allagartartaarput. Soorlu takusinnaasassituut tusaasinnaasassituullu naggataarnersiornermi erinarsortoqarlunilu oqalugiartoqarpoq. Ilinniartitsisunngortut taakkua 40 siunertalimmik bacheloritut ilinniarfissuarmi ukiuni sisamani ilinniarlutik naammassipput. Ilaat ukiut tallimaat avillugu ilinniarsimapput illoqarfimminni nunaqarfimminnilu ukiut sisamaat avillugu suliutigalutik ilinniariarlutik ukioq kingulleq Ilinniarfissuarmi Nuummi ilinniarsimallutik. Tupinnanngitsumillu qungujularrapput ilaquttallu pilluaqqusisut imaaginnavipput. Ilulissani atuarfik Jørgen Brønlundimi atuartut franskit marluk nipinik immiussisartut nunatsinnut immiussiartornerannut atatillugu nipinik immiussanik saqqummiivigineqarnerini pulaarpagut. Kuuppalaaq iluliarsuillu qannguluppaluttut. Eqqumiipput ulluinnarni taamaattunik qanoq tusaasaqarneq ajorama misissuinerlu ajorlu. Letter we can hear. Nunatsinni pinngortitaq pingaartumillu iluliarsuit nipaat immiukkiartorlugit nunatsinnut angalapput. Is he do video with me. I came to Greenland specially to recorded environment. Pingaarnertut pinngortitami nipi immiukkiartorlugu Kalaallit Nunaannukarpunga. Aammali kulturi inuillu paasisassarsiorfigiartorpakka. Immiussakka tusartikkusuppakka soorlu atuartunut. Nunalu tikitani alutorsaatigilaanngitsuunngilaa. Great and amazing place and amazing people and Tupinnaqaaq, pinngortitaq inuillu tupinnaqaat, assorsuaq kusanarpoq. Siunissami uteqqikkusuppunga, pikkunarnerusumik misigisaqarusullunga soorlu ukiukkut. Silamilu sinillunga aamma misigerusuppara. Like this, for example. This is bubble. Frankrigimerngunik tikeraartoqarneq atuartunut eqqarsalersitsivoq. Tikikkusussinnaavara paasinnikkusukkama. Qanoq inooriaaseqarnersut, uumasuit qanoq qittuunersut, suunerisarivai assigiinngitsullu. Allan Boab nunarsuarmi angalasarnermini immiussani pitsaanersioriarlugit suliarilluariarlugillu siunissami tusarnaarneqarsinnaanngorlugit saqqummersissamaarpai. Uagut tamakkuupput saqqummiussinnaasagut, tassuugu silassamik ilimasaarut saqqummiunneqassaaq, tassanilu paasinarsissaaq sapaatip akunnerata naanerani sumi angalaarfissaqqissanersoq. Taassuma kinguninngua tamassa aallakaatinneqalerpat, Nakuusa meeqqat isummersorfialu ukioq manna Qaqortumi ataatsimeersuarnerannik sammisaqartoq aallakaatinneqassaaq. Isiginnaarluarisigit sapaatillu akunnera naanersiorluarisiuk, minnerunngitsumillu unnussiorluarisi.